Hukurek di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Meet the Press ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, programa Meet the Press ho nia tópiku maka polítika nonu governu ba dezenvolve setór agrikultura, ho nia dezafiu sira ne'ebé sei Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál maka organiza hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Peska no Floresta, ne'ebé reprezenta husi Sekretáriu Estadu Peska, Exelénsia Señór Domingos da Conceição dos Santos. Maluk sira atu hatene kona-ba programa Meet the Press liga ho polítika governu ba dezenvolve setór agrikultura ho nia dezafiu sira, mai ita asiste hamutuk programa Meet the Press iha salaun CI Caicoli, Dili. No mós Rádiu Komunidade Maubisse. Ba ohin lokraik, ouvintes, telespetadores, no kolegas jornalista ne'ebé iha ne'e. Iha ita-nia tópiku ba ita-nia sorumutu ohin loraik nian, maka ita atu ko'alia liuliu kona-ba polítika nonu governu konstitusionál nian ba agrikultura iha jerál, em geral, maibé ita sei ko'alia espesiál liu ba iha peskas. Ne'ebé oras ne'e daudaun iha ona ita-nia oin, Sekretáriu Estadu Peskas, i Señór Sekretáriu Estadu sei ko'alia ba ita kona-ba polítika nonu governu nian ne'ebé espesiál iha área peskas ninian. Tanba ne'e ouvintes, telespetadores, kolega sira iha lokraik ida-ne'e, ita sei rona besik liután oinsá polítika nonu governu konstitusionál nian ba iha área peskas. Hanesan ita hotu hatene, nonu governu konstitusionál liuhusi ninia artigu 26 ba iha polítika nonu governu nian, liuliu oinsá Ministériu Agrikultura i Florestas, Peskas i Florestas, Pekuária, ne'ebé liuliu ba iha área peskas nian, hateten katak sei promove barak liu kona-ba indústria agropekuária i peskaria. I mós nia sei promove no fiskaliza setór peskas iha akuakultura. I iha ita-nia polítika nonu governu nian, liuliu iha espesiál ba peskas nian, orsida detalle liu Sekretáriu Estadu Peskas sei ko'alia, maibé iha fatór, iha polítika haat ne'ebé importante, oinsá atu regulamenta, kontrola, kontrolu ba iha peskas. Ida fali oinsá promove kampaña hamutuk ho peskadores sira, hamutuk ho komunidade sira, promove konsumu ikan iha ita-nia nasaun, no mós investe iha formasaun rekursus umanus liuliu ba ita-nia peskas. Tantu iha polítika, iha programas barak ne'ebé área peskas iha nonu governu konstitusionál, maibé orsida Sekretáriu Estadu sei ko'alia kle'an liu. Tanba ne'e, ouvintes, telespetadores, ha'u fó tempu tomak ba Señór Sekretáriu Estadu atu bele ko'alia kona-ba área peskas nian. Obrigadu, i tempu ha'u fó ba Señór Sekretáriu. Tá bem. Muito obrigado. Ba biban ida-ne'e, Señór Sekretáriu Estadu, audiénsia tomak, rona-na'in sira ne'ebé mak espalla iha territóriu tomak, ha'u-nia loron kmanek ba ita hotu. Portantu, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, diresoens haat, diresoens boot haat ne'ebé maka hamutuk ita ko'alia kona-ba kapasidade atu bele ezerse funsoens ida-ne'e, ministru ida de'it, Ita haree katak ministériu ida-ne'e todan, maibé komitmentu nafatin hatuur. Ohin, ha'u-nia prezensa iha ne'e atu bele destaka aprofundamente sobre programa nonu governu ligadu atividade peska ne'ebé submete ba Ministériu Agrikultura. Hakarak hatete no hola loos katak Ministériu Agrikultura, liuliu Diresaun Peska, konsentra ba ita, primeiru ita-nia poténsia marinu. Hakarak hatete katak ita iha 72 mil área marinu, zona eskluziva, ne'ebé área potensiál tebes, permite ba ita oportunidade atu halo esplorasaun nune'e hodi bele hasa'e ita-nia produsaun peska, produsaun ikan iha ita-nia rai-laran, bazeia ba realidade sira ne'ebé mak iha katak ita seidauk utiliza mais másimu poténsia área marinu nian atu bele fornese ikan ne'ebé maka natoon ba demanda nasionál. Ita hasoru problema boot, i problema ida-ne'e ke presiza duni ita atua bazeadamente neineik, mais ho beibeik para ver se pelumenus iha mudansa atu bele rezolve problema na'an fresku ita-nia rai-laran, liuliu ikan, hodi redús tiha importasaun ne'ebé mak númeru boot la halimar tama mai ita-nia rain. Ha'u hakarak hatete Ministériu Agrikultura liuliu Diresaun Peska, ita iha programa, subprograma hitu no atividade 15. Programa hitu ne'e, iha kestaun sira mak ohin mensiona sobre inspesaun, sobre promove rekursu peskadór sira, investe maka'as liu ba iha área ne'ebé mak kosteira liuliu, aproveita rekursu marinu ne'e para ver se hodi hasa'e produsaun. Portantu, ita iha estratéjia nonu governu nian iha 21 pontus, maibé ha'u hakarak subliña de'it pontus balu ne'ebé mensiona, atu nune'e ita tanba pontus prinsipál sira ne'ebé ha'u mensiona ne'e atividade la'o hela. Portantu, sira seluk ita seidauk kobre tanba depende ba distribuisaun orsamentu ne'ebé mak iha, ao mesmo tempo ita-nia rekursu infraestrutura sira ne'ebé maka seidauk natoon, ke ita haree duni iha ne'ebé mak posibilidade ita bele halo, nonu governu halo daudaun. Iha 22, 21 pontus estratéjiku ne'ebé mak nonu governu hatuur mak ida: regulamentu kontrolu de peskas. Segundu, promove peskadór sira ho koñesimentu téknika. Terseiru, promove konsumu ikan. Karik ita ko'alia kona-ba regulamentu kontrolu de peskas. Primeiru, ita orienta ba protesaun, konservasaun no protesaun. Dala barak ita haruka, ita fó lisensa ba ita-nia kompañia internasionál sira tama ita-nia rain. Ita la iha portu apropriadu atu bele hatete katak espésie sira ne'ebé mak ita proteje ne'e, será que ita iha portu peska para halo deskarregamentu hodi hatete katak será que espésie sira ne'ebé mak iha ne'e keta ema balu empreza internasionál sira keta kaer arbiru karik. Ida-ne'e ita hasoru hela problema, mezmu ita iha ona lei, maibé ita seidauk aplika tanba primeiru hanesan rekursu infraestrutura sira ohin ha'u temi, ita seidauk iha, ita-nia portu, ita seidauk estabelese. Agora, segundu, ita fó lisensa, maibé lisensa sira de ita bele tékniku sira verifika, maibé ikus liu, ministru mak tenke fó autorizasaun, despaxa autorizasaun para kompañia sira bele halo atividade iha ita-nia rain. Ita ko'alia kona-ba peskadór sira ho koñesimentu tékniku. Portantu, ita ko'alia kona-ba peska la'ós dehan ita kaer ikan iha tasi laran de'it. Tasi ninin sira mós ita aproveita, área kosteira, quer dizer, dezenvolvimentu área kosteira ne'e buat barak. Ita bele halo kolam sira iha tasi ninin sira, aproveita, ita mós halo atividade marine culture, hanesan budu tasi, ita hakiak kadiu, boek, quer dizer que boek ita halo daudaun atividade iha Bemasi, kadiuk sira, iha Loes, ita halo mós atividade la natoon tanba depois kompañia sira investe, uitoan-uitoan hetan, sira la'o lakon tiha. Ita hasoru problema sira hanesan ne'e. Depois, atividade aproveitamentu ba área kosteira ne'e mós, ita hakiak budu tasi la, nia fatin lubuk ida, iha Atabae, iha Tibar, Ulmera, Tesik mai, iha Ataúro, kuaze maioria sira halo atividade hakiak budu tasi ka kuda budu tasi. Portantu, iha suku Bikieli, ita observa através de atividade hakiak kuda budu tasi ne'e, sira moris ho kondisoens ne'ebé mak di'ak, tanba empreza ne'ebé mak atu sosa ne'e mai diretamente iha área ne'ebá, foti kedan direta budu tasi sira ne'ebé maka sira bá-maran tiha ona, konsentra iha armazén, sira foti lori diretamente. Fatin esportasaun ne'e maka Xina, Indonézia, Malázia, ita konsege esporta ba ne'ebá. Agora, investimentu infraestrutura, ita-boot sira hatene katak iha nivel ida boot liu ita seidauk bele halo realmente tanba hanesan ohin ha'u dehan katak pezu iha agrikultura ne'e, quer dizer que diresoens haat ne'ebé mak konsentra ne'ebá todan la halimar. Primeiru konsentra ba iha área irrigasaun para atu bele ita hasa'e produsaun rai-laran tanba ita-nia demanda nasionál ba ai-han ne'e maka'as, maibé ita-nia produsaun rai-laran seidauk natoon para atu bele fornese ba ita-nia konsumidór sira. Agora, infraestrutura ida ne'ebé mak ki'ik liu mak ita iha rai-maran ita konsege estabelese sentru viveirus iha fatin lubuk ida, só iha Ainaro mak seidauk, maibé faze levantamentu téknika hotu ona, iha Aileu, quer dizer que ita liuhusi Embaixada Indonézia nian introdús ona atu bele harii sentru viveirus iha ne'ebá, hela de'it Suai. Sira seluk restante sentru viveirus ne'ebé maka kobre iha munisípiu sira-ne'e, ita reabilita hotu ona, i utilizasaun, quer dizer que iha tinan ida-ne'e remata, nune'e para bele prodús viveirus sira hodi fornese ba ita-nia hakiak-na'in sira ka akikultór sira. Ita mós iha pontus ne'ebá mensiona katak iha mós kriasaun de lotas. Lotas ne'e hanesan Indonézia nian TPI. Portantu, lotas ne'e iha Bemasi. Ita iha lotas sira ne'ebé mak konstrui dezde tempu naruk ne'e iha, maibé tinan 10 resin la konsege reabilita. Portantu, iha 2024 mai 25 ita konsentra ona oinsá para ver se la'ós harii de'it lotas fatin ba konsentrasaun ikan de'it. Ita mós prepara oinsá atu bele haree smoker iha ne'ebá para atu bele fornese ba ita-nia peskadór sira. Nune'e bele garante katak ikan sira tama mai ne'e, wainhira halo atribuisaun, distribuisaun ba ita-nia komunidade, nia garante nia fatin katak nia saudavel, nia ijiéniku. Hodi evita redús moras sira ke talvés durante ne'e ita enfrenta. Ita hotu-hotu hatene katak iha ita-nia rai-laran, buat ida malnutrisaun ne'e 41%. Ita-nia kiak ne'e 47%. Ho ita-nia servisu hotu, ita la'ós dehan atu ho mehi ho milagre, maibé fazeadamente ita la'o neineik para atu konsentra ba asuntu prioritáriu sira-ne'e, nune'e ita hein katak ita bele redús númeru uitoan-uitoan. Agora ita ko'alia kona-ba atividade peska artezanál. Quer dizer que atividade peska artezanál, quer dizer que aproveita arte sira ne'ebé mak ita-nia ró sira ne'ebé mak mais tradisionál. Iha tradisionál quer dizer que ita bele hatete katak balu ho liman de'it, hean de'it, balu ho mákina, mas agora, iha 2023 to'o 2024, ita halo ona atribuisaun ró fiberglass, 100 unidades, ne'e atribui iha territóriu laran tomak, kada munisípiu ne'e balu bele to'o sia, balu hitu, balu neen, depende ba proposta sira ne'ebé mak mai no ita bá verifika dehan katak sira prenxe duni rekizitus para atu bele halo atribuisaun ka lae. Se sira prenxe, ita atribui. Segundu, iha tinan ida-ne'e ita prepara tan 140 unidades ró fiberglass atu reidentifika fila fali ita-nia grupu sira ne'ebé mak sira-nia proposal tama tiha ona. Wainhira ró ne'e kompletu ona, mai ho nia mákina, ho ró hotu dala ida, ita sei haree fila fali proposal sira ne'ebé mak sira submete tiha ona, para ver se bele kontinua halo reforsa atividade ita-nia peska artezanál sira para oinsá atu bele faseadamente hasa'e produsaun iha sira-nia família, ao mesmo tempo fornese ba demanda nasionál, karik sufisiente, ita sei orienta ba faze ida seluk. I tinan ne'e mós ita prepara mákina própriu de'it, 142, para atu bele identifika dehan katak balu ne'ebé mak iha ró, la iha mákina, ita buka atu identifika dehan katak, prontu, imi sira ne'ebé mak la iha ró, la iha mákina, ita identifika, depois bazeia ba sira-nia proposal ne'ebé mak sira hato'o, ita buka atu halo atribuisaun iha tinan ida-ne'e, kuandu ekipamentu sira-ne'e preparadu para atu halo atribuisaun. I ita mós iha tinan ida 2025, ita prepara tan ró ho 5 groston, para atu bele prepara ekipa ida, grupu ida, pelumenus iha koñesimentu natoon para atu bele jere ró ida-ne'e ho nia tipu 5 groston ne'e. Quer dizer, faze primeiru ita prepara ida, faze segundu ita sei prepara lima tan, para ver se kada rejiaun ne'e ita fornese ida-ida para hodi halo avaliasaun, pelumenus ró ida medida 5 groston ne'e, sira-nia rendimentu ka produsaun ne'e sa'e ka lae. Se sa'e, quer dizer ita kontinua dezenvolve tan. La'o 5 groston, bele aumenta tan iha nivel ida bele ba 10, depende ba observasaun ka observasaun iha terrenu sobre progresu produsaun ne'ebé maka husi atividade peska ne'e hatudu iha terrenu. Portantu, peska mós, ita haree katak atividade ne'ebé maka artezanál la'o. Ha'u hakarak hatete katak tinan 2024 to'o 25 iha mudansa uitoan de'it, la barak. Iha númeru husi munisípiu 12. Portantu, Ataúro nia progresu di'ak, Dili mak tun, Viqueque nia progresu di'ak, Ainaro nia progresu tun, husi númeru ne'ebé mak ita-nia koletór de dadus sira destaka iha munisípiu tomak, sira relata katak, em geral, progresu ne'e di'ak, maibé kuandu observa kada munisípiu, rendimentu ka produsaun iha área peska ne'e, munisípiu balu númeru tun. Iha mós atividade iha área rai-maran, quer dizer que ita la'ós konsentra de'it ba Carica nia tasi klaran ne'ebá, maibé ita mós konsentra iha área akikultura. Iha akikultura, iha tinan ida-ne'e, iha 21 grupus espalla territóriu tomak, aproveita fundus transferénsia públika, ita fahe ba kada grupu ne'e para hodi bele haree katak sira-nia atividade hakiak ne'e di'ak ka lae. Ha'u hahú uluk husi Lospalos ira, ila Eler ne'ebá. Kuandu primeiru ha'u simu ha'u-nia mandatu, ha'u iha atividade ba ne'ebá, bá husi kikan-oan, dentro de fulan haat, kolam sia, sira halo kolleita, prodús rezultadu kuaze atu atinje 10.000 kolam sia. Quer dizer que ida-ne'e buat ida di'ak para ita atu bele kontinua loke tan, espande tan atividade akikultura ne'e ba iha área sira ne'ebé potensiál ba bee. Talvés balu iha hakarak atu hakiak to'o até própriu balu fura bee rasik para ver se hodi bele halo atividade akikultura. Ida-ne'e quer dizer indísius ida di'ak uitoan para ita konsentra ba iha tasi, tanba ita-nia ekipamentus modernus seidauk natoon, ita konsentra ba iha atividade akikultura para ver se áreas rurál sira mais remotas, pelumenus sira konsumu netik ikan iha área rurál sira-ne'e tanba tuir pontus prinsipál ne'ebé mak iha diresaun peska nian katak pelumenus kada tinan ema ida nia tenke han netik ikan kilu 10 ba tinan ida. Quer dizer, ita levantamentu peskiza la'o hela, estatístika halo hela, ita-nia koletór de dadus sira la'o hela munisípiu, ita hein katak depois de remata husi sira-nia peskiza ne'e bele hatudu númeru di'ak ida atu ita bele kontinua ezerse tan mandatu servisu ne'ebé mak iha. I liga mós ba ida-ne'e, ita mós halo esportasaun la'ós ba budu tasi de'it. Ita mós halo esportasaun ba iha selain budu tasi, iha mós esportasaun iha parte sira seluk, hanesan tripan. Portantu, iha 2023 ita esporta de'it 0.166 kilo. Portantu, iha tinan ida-ne'e, 2024, ita esporta 7 toneladas, 7.174 toneladas. Quer dizer, ida-ne'e maneira ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé ita halo, ho kapasidade ne'ebé mak iha, ita koko atu bele halo di'ak. Ha'u hakarak reafirma dala ida tan. Ministériu Agrikultura ida boot, Diresaun Agrikultura, Pekuária, Floresta, ne'e haat hamutuk, orsamentu ne'e atribui ho 25 milhões, atu halo divide ba kada diresaun, ita sukat katak ki'ik. Maibé, ha'u hakarak hatete katak peska área de potensiál, primeiru atu bele elimina dezempregu, segundu bele elimina mós malnutrisaun, wainhira governu iha nonu governu ba oin sei tau atensaun prioritária para atu halo investimentu maka'as iha área ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia i fila fali ba. Obrigadu ba señór Sekretáriu Estadu, kolega sira, ouvintes telespetadores, tantu Sekretáriu Estadu hato'o em resumo de'it kona-ba polítika nonu governu konstitusionál kona-ba área peskas ninian. Tantu ha'u atu akresenta uitoan liuliu kona-ba Timor-Leste nia kosteira, tantu kosteira ne'e hanesan iha ne'ebé munisípiu sira-ne'e moris iha tasi ninin. Tantu só Aileu ho Ermera de'it mak la moris iha tasi ninin. Tantu ita iha 700 quilómetros, husi ida-ne'e, ita iha ZEE, bolu dehan Zona Ekonómika Eskluziva ne'e, ita iha besik 72 mil quilómetros quadrados. Portantu, oinsá mak ohin hanesan señór Sekretáriu Estadu ko'alia, oinsá maka ita-nia polítika nonu governu nian atu bele oinsá bele fó ho rezultadu ne'ebé nonu governu hala'o 2023, 24, ho ba 2025 ne'ebé la'o daudaun. Oinsá nia objetivu prinsipál, oinsá primeiru atu bele minimiza ou bele halakon dezempregu, minimiza ou hamenus dezempregu ne'ebé maka'as iha ita-nia rain. I segundu, oinsá mak bele fortifika ou halakon ou minimiza mós malnutrisaun. Tanba ita hotu hatene ikan nutrisaun ne'ebé di'ak tebes ba ita-nia saúde. Ha'u hanoin, ouvintes telespetadores, iha ne'e mós iha Prezidente Konsellu de Imprensa eleitu, señór irmaun César Mali iha ne'e, ho mós nia membru na'in-rua, mana Suzana ho maun Joaquim, maske maun Joaquim mai hanesan Maubisse, Rádiu Komunidade Maubisse, mas hanesan membru Konsellu de Imprensa. No kolega sira ne'ebé foin to'o. Esplikasaun ohin atu motiva ita, atu oinsá mak ita bele halo, hato'o hanoin balun, dúvidas balun ou pergunta balun ke ita seidauk komprende. Karik pergunta dahuluk nian, durante ne'e, hanesan jornalista, médias, liuliu médias konvensionais durante ne'e preokupa kona-ba peskas ilegais. Peskas ilegais, ita hatene iha governu liubá, ita rona iha peska i agora karik sei la'o. Maibé orsida karik sei, karik ne'e hanesan ha'u soe, kolega sira karik iha pergunta ruma kona-ba ida-ne'e, i karik iha pergunta seluk liuliu kona-ba área peskas de'it. Tanba hanesan ohin ha'u hatete, ita ohin loloos atu ko'alia agrikultura em geral, maibé señór Ministru Agrikultura foin ikus daudaun ne'e, nia fó-hatene ha'u tanba nia iha mós servisu ida agora iha Maliana, ko'a hare, iha Maliana, aban, i ohin nia tenke arranka ba ne'ebá prepara planu Primeiru-Ministru mak sei bá, mas ita sei haree took, i tanba ne'e maka ohin ita ko'alia ho Sekretáriu Estadu Peskas, atu ko'alia espesiál ba iha peskas nian. I peskas ohin, polítika nonu governu nia área peskas nian hato'o tiha ona, i karik kolega sira iha hanoin balun, iha pergunta balun, iha dúvidas balun, ha'u loke ba kolega na'in-lima, i atu hatete ba señór sekretáriu katak, normalmente kolega sira-ne'e halo duni dala barak kobertura ba iha ministériu, maibé dala barak mós atu hasoru difisil, ou dala barak labele hasoru, i tanba ne'e mak ne'e oportunidade di'ak, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál sempre fó oportunidade nakloke ida-ne'e, iha tinan ida-ne'e, ami sei halo fulan ne'e dala rua. Portantu, ohin ita halo, iha fulan Maiu ne'e ita halo dia 16, dia 28 ita halo tan fali ida. Portantu, dia 28 ita sei halo tan mídia press ho Ministru da Justisa, ita sei ko'alia kona-ba terras e propriedades. Tanba mós sai isu ne'ebé maka'as hela, virál hela iha ita-nia komunidade leet. I tanba ne'e maka dia 28 fulan ida-ne'e mós ita sei halo dala rua mídia press ho Ministru Justisa. Ita ko'alia kona-ba terras e propriedades. Tanba ne'e mak ha'u loke kolega sira karik balun hakarak atu, liman barak foti sa'e ona. Mana Suzana, husi Media One Timor, tuirmai VIP, maun Gantri, VIP, tuir fali husi Tatoli, ha'u-nia kolega Lafaek News ho maun Joaquim hein segunda volta. Lafaek News ho SAP News. Oke, mana Suzana. Ha'u husu hanesan baibain, fulan-fulan ha'u dehan tiha ona. Só bele pergunta rua, i labele halo komentáriu tanba ita-nia tempu to'o 5:30. Ne'ebé labele halo komentáriu barak, pergunta ba loos pergunta. I ema ida só bele halo pergunta rua. Iha sekretáriu jerál TLPU ne'e, maibé sekretáriu jerál TLPU ohin kala mai hanesan vise-prezidente Tatoli be kala la halo pergunta. Iha ne'e señór sekretáriu Estadu, iha mós prezidente RTTL, iha prezidente Tatoli, iha sekretáriu jerál Timor-Leste Press Club, TLPU, Press Union, la'ós Press Club, Press Union. Ho mós diretór jerál SECOMS nian, ho mós ha'u-nia asesór sira. Oke, mana Suzana, halo favór. Di'ak, obrigada barak ba oportunidade, respeitu ba Sua Exelénsia sira. Ha'u-nia naran Suzana Cardoso, husi Media One Timor. Ha'u-nia pergunta mak, la kleur tan, ita tama ona, ita komemora ba Timor-Leste halo ona nia tinan 23 ninia restaurasaun ba independénsia. Maibé husi ami ne'ebé ke ema baibain nia haree, maski investimentu barak ne'ebé ke husi Ministériu Agrikultura ka Peskas ninian halo ona, maibé tanba saida mak to'o ohin loron ita la haree iha indústria ikan maran iha. Depois, tanba saida mós maka iha mós importasaun ikan mai husi rai-liur barak loos, ne'ebé ke barak liu sira fó moras tanba rai iha tempu ne'ebé ke naruk, i depois saida mak afeta ba ita ka saida mak sai hanesan difikuldade boot ba governu Timor-Leste, hodi nune'e ema halo, saida, kaer ikan ilegál barak loos iha Timor-Leste. Obrigadu barak ba resposta. Oke. Maun Vip, Gantri. Di'ak, obrigadu ba tempu, Sua Exelénsia na'in-rua, ha'u-nia boa tarde, i ba kolega hotu iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia perguntas sobre polítika governu nian, hanesan ohin Sua Exeléncia temi ona kona-ba área kosteira nian ne'ebé ke Timor iha kuaze 700 kilómetru no zona eskluzivu ekonomia nian, i polítika loloos governu nian hodi hasa'e produsaun ikan nian ne'e oinsá? Tanba ita haree durante ida-ne'e só iha de'it maka peskas tradisionál sira. Kaer ikan mak ki'ikoan sira-ne'e. I depois sai husi tasi, fa'an iha estrada ibun. I ita esporta ikan ne'e oioin, husi Atambua, Atapupu, husi Alor, i depois Xina sira hatama ikan hotu husi sira-nia rai. Polítika loloos governu nian ne'e oinsá? I kona-ba konsumu ikan nian, ohin Sua Exelénsia ko'alia tiha ona katak la'ós de'it iha área munisípiu sira ne'ebé ke iha tasi, nune'e mós governu nia polítika atu oinsá atu redús malnutrisaun ba ita-nia povu sira katak tenke konsumu ikan. Ohin temi, Aileu ho Ermera maka la iha tasi. Maibé ohin Sua Exelénsia esplika hotu katak ba sira área mota sira ne'ebé ke iha, governu bele haree ida-ne'e, i oinsá maioria ita-nia mota ne'e mota maran. Oinsá polítika governu nian atu haree ba ida-ne'e, i Timor-Leste lakon tonelada sira iha kada tinan ba peskas ilegál nian. Nune'e mós durante ita sai nasaun ida, nasaun soberanu nian, i depois to'o ohin loron ita lakon ona hira ba ita-nia ikan sira-ne'e. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu. Tuirmai, Tatoli. Oke, di'ak, uluk nanain, ha'u-nia boa tarde no loraik di'ak ba Sua Exelénsia na'in-rua, nune'e mós Prezidente Konsellu Diretivu RTTL, nune'e mós Tatoli IP, inklui mós maluk média sira hotu, nune'e mós Prezidente Konsellu Imprensa, ha'u-nia loraik di'ak. Ha'u diretamente ba pergunta, liu ligasaun ho protesaun no konservasaun. Ita hatene katak Timor-Leste hale'u husi tasi no poténsia ba ikan. Maibé problema boot, ohin Sua Exelénsia esplika katak dezafiu maka rekursu no infraestrutura para depois bele asegura ita-nia rikeza mariña ne'ebé maka karik empreza internasionál sira halo peska. Signifika katak ne'e fó prejuízu boot ida ba iha ita-nia nasaun no ita-nia estadu, além de rendimentu, seluk fila fali mak kontribui mós ba iha malnutrisaun ne'ebé mak iha. Ha'u-nia pergunta mak ne'e, oinsá inisiativa governu liuhusi Sekretáriu Estadu Peska ninian atu asegura no proteje liuhusi alokasaun orsamentu, liuliu iha tinan ida-ne'e, liuliu planu asaun anuál ba tinan ida-ne'e nian. Seluk fila fali maka ita hatene katak iha territóriu Timor laran, úniku maluk sira iha Aileu no Ermera maka la hetan, la asesu ba tasi, tanba kondisaun jeográfika, maibé poténsia ba iha buat ida hakiak ikan. Oinsá inisiativa no akompañamentu liuhusi polítika SEA ninian atu bele apoiu ita-nia maluk sira-ne'e ho inisiativa hakarak atu halo hakiak ka halo protesaun ka konservasaun atu nune'e bele kontribui redús mós ba malnutrisaun ne'ebé maka sai mós preokupasaun ba ita hotu ninian. Obrigadu. Obrigadu. Tuirmai Lafaek News. Di'ak, obrigadu. Obrigadu ba tempu, respeitu ba Sua Exelénsia na'in-rua. Ha'u-nia preokupasaun kuaze hanesan, mas buat ida ha'u hakarak atu husu maka dezde após de Timor-Leste independénsia, primeiru ita hatene katak agrikultura, Ministériu Agrikultura i Peskas ne'e hanesan armazén ba Timor, hahán ba Timor ninian. Agora, durante ne'e, to'o agora saida mak sai impedimentu, saida mak sai impedimentu ba Ministériu Agrikultura, liuliu peskas ne'e, agora ita ko'alia peskas, peskas ne'e, saida mak sai problema para ita labele dezenvolve ita-nia be rekursu sira iha tasi. Agora, ezemplu mak hanesan, se ohin investimentu barak loos iha ikan ne'e, nusá mak ita la iha indústria. Ikan sira be, ohin dehan ita ko'alia kona kombate malnutrisaun ne'e, ikan sira Xina ne'e, komunidade ita-nia inan-aman sira sosa be, prefere liu sosa ikan ida iha loja Xina ne'e, depois sira han, sira-nia be matan kuak fali, kabun mak te'ek fali. Tá. Mais ou menos, sá estratéjia ita atu kombate ne'e. Obrigadu. Obrigadu. SAP News. Obrigadu, ha'u-nia respeitu ba ita hotu iha ne'e. Ha'u-nia pergunta primeiru, durante tinan 2024, parte Ministériu Agrikultura e Peska prodús ona ikan ne'ebé mak la'ós tasi nian ne'e hamutuk hira iha tinan 2024. I oinsá ho tarjetu 2025 atu prodús hira iha tinan ida-ne'e. Bainhira no tanba sá maka seidauk bele hapara importasaun ikan husi rai-liur. Segundu, grupu hakiak ikan iha área rurál la asesu ba merkadu. No hakiak ikan lakleur mate, lakleur la iha produtividade no la sustentavel. Tanba sá maka ida-ne'e akontese? Oinsá atu garantia nia sustentabilidade ba oin? I ida fali, tanba sá maka ema sira hakiak ikan barak tiha, depois nia presu ne'e karun, ema sosa fali ida iha loja ne'e, la sosa ida-ne'e, até sira la konsege kontinua, fó kontinuidade ba sira-nia produsaun ida-ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu ba kolega sira hotu. Iha pergunta kuaze 10 mais balun hanesan, ne'ebé señór sekretáriu bele fó komentáriu ka resposta, balun dala ida de'it, i balun maka karik presiza ida-ida. Halo favór. Maibé husu ba kolega sira sei tuirmai, sira ne'ebé husu ona, labele kontinua husu, ne'e ka? Ok? Obrigadu. Ha'u fó tempu fali ba señór sekretáriu. Tá bem, obrigadu. Primeiru, hakarak destaka ba mana Suzana. Ita halo investimentu maka'as, maibé indústria peska la harii iha ita-nia rain. Pergunta ida-ne'e sai mós preokupasaun ita-nian hotu. Mandatu ida ha'u-nian foin tinan ida ho balu. Planu ita halo, maibé bazeia ba kapasidade finanseiru ne'ebé maka atribui ba iha Ministériu Agrikultura. Hanesan ohin alin balu hatete dehan agrikultura ne'e dapur ba nasaun nian. Sin, ita rekoñese duni agrikultura hanesan dapur ba nasaun nian. Atu prepara ba industrializasaun de peska, agora ita liga ba iha ita-nia, primeiru, rekursu finanseiru, segundu, ita mós tenke halo koneksaun ho investór sira bele tama mai. Agora, investór sira talvés mai hasoru ami dala barak, kuaze atus rihun tomak. Ohin mai ita trata tiha asuntu ne'e atu arranka ba asina memorandum, sira bá la mosu tiha tanba kestoens balu ke talvés difisil ita atu deteta, tanba saida. Ita bele fornese informasaun, asisténsia téknika ruma ke apropriadu, mas depois de atu arranka até própriu balu ita asina tiha memorandum, mas la mosu mai. Ida-ne'e mak ita hasoru problema ida-ne'e. Ita-nia rai-laran mós, ita hanoin dehan katak agora, ha'u hanoin investimentu ida atu tama mai para atu bele halo industrializasaun ba ikan sira peska, quer dizer que iha mana tutor ba iha lansamentu ne'e, foin iha tratamentu ne'e tinan barak ona, foin halo lansamentu. Quer dizer que ba oin ita hanoin katak bele bele realiza, konkretiza para ver se iha ona ita bele fó lisensa ba emprezáriu internasionál sira mai labele kaer ikan, ikan sira ki'ik ne'e sira soe hotu ba tasi laran, pelumenus ita transforma ikan sira-ne'e sai fali ai-han ne'ebé maka di'ak hodi fornese ba ita-nia. Agora, kona-ba difikuldades, hanesan ohin ha'u iha introdusaun hatete katak ita iha hasoru duni problema. Primeiru, problema primeiru mak ne'e, ita-nia portu peska ne'ebé apropriadu ita seidauk konstrui. Agora, ita atu halo, ita atu fó lisensa ba emprezáriu internasionál sira mós ita ta'uk hela. Tanba sira deskarrega iha tasi laran de'it, ita-nia rekursu lubuk ida ke sira transforma ba mai subar-subar, ita la konsege deteta tanba ita la iha fatin própriu para atu bele, hodi bele halo inspesaun dehan lae, ida-ne'e ó labele kaer. Ida-ne'e ó bele kaer. Talvés mós bele uza venenu, uza rede sira matan ki'ik, espésie sira ki'ikoan, ekosistema sira ki'ikoan ne'e sira bele sobu sai hotu. Ita-nia problema sira mak ne'e. Ne'ebé difikuldade kona-ba industrializasaun ne'e, ha'u hanoin katak ita hahú tau hela planu, maibé ita seidauk konkretiza. Agora, husi maun, segundu, sin. Polítika loloos atu hasa'e produsaun ikan halo sá. Primeiru, agora ita sei, ita-nia ró sira ne'ebé maka konsidera hanesan atividade ida ho nivel ida médiu ita seidauk iha. Halo sá maka agora ne'e ita suporta de'it atividade artezanál para ver se rendimentu kada uma-kain iha área kosteira ne'e ita haree tenke arranka uitoan. Tanba ne'e mak ohin númeru ha'u temi katak iha 2023 kona-ba atividade peska númeru ne'ebé maka destaka mai nasionál liuhusi elaborasaun ne'e, ita hetan 8.116 toneladas por ano. Agora, iha 2024, ita hahú atinje ona 8.316 toneladas. Quer dizer que sa'e mós uitoan de'it, tan só katak, em geral, iha nasionál sa'e, maibé iha munisípiu neen maka nia produsaun tun fila fali. Tanba ne'e maka ami ha'u orienta ona tékniku sira, ha'u dehan identifika took problema ne'e iha ne'ebé. Ita buka atu hatene tanba hakarak onesta de'it dehan ha'u foin mai, ha'u-nia background la'ós ema peska, maibé ema dehan tidak ada akar rotan pun jadi, mai halo servisu, maibé ho ema barak nia hanoin bele halo mudansa ba ita-nia rain através de hotu-hotu nia servisu hamutuk. Agora, redús malnutrisaun. Portantu, ohin ne'e, ita-nia malnutrisaun ne'e hatene ona 41% iha ita-nia rain. Ne'e maka husi Oekusi, Ermera, Viqueque, ne'e númeru aas tebetebes. Entaun, halo nu'usá mak ita redús? Quer dizer que ohin nia programa nonu governu dehan katak, pelumenus, kada tinan ema ida nia tenke konsumu netik ikan ne'e 10 kilos. Será que to'o ona ka lae? Seidauk to'o, ida-ne'e governu nia servisu, oinsá atu halo investimentu, maibé fila fali ba ita-nia komunidade sira. Será que vontade ne'e mosu ka lae? Agora ita ko'alia atividade agrikultura em geral, ita bá observa took dehan iha terrenu ne'e só katuas sira maka halo servisu. Ema foin-sa'e sira, sira arranka hotu mai iha setór públiku katak balu buka servisu, balu bá rai-liur. Entaun atividade iha ita-nia área rurál sira la'o hela maibé nia volume la barak. Tanba ida-ne'e mak ita hanoin katak atu redús malnutrisaun, quer dizer que servisu integradu. la'ós Ministériu Agrikultura de'it, maibé ministériu sira ne'ebé maka hola parte iha komersializasaun ka ou produsaun ka ne'e iha responsabilidade, maibé dapur ida boot liu ne'e maka Ministériu da Agrikultura. I ami hakarak hatete númeru ne'ebé maka bele hatete ba ita-boot sira katak iha tinan 2023, deskulpa, ha'u sei haree númeru lai. Lae ko'alia la ho númeru, orsida imi halo pergunta mai barbarak. Iha 2023, ita iha produsaun ikan iha área akikultura nian 996 toneladas. Ne'e iha área akikultura nian. Tanba produsaun ne'e la'o iha territóriu tomak, atividade hakiak ne'e la'o. Agora, ita-nia, ita kuandu prepara, kuandu soma ba orsamentu, ita konsege prodús 557 mil osan ne'ebé maka espalla iha ita-nia Timor laran tomak, liuliu iha setór akikultura. Agora iha setór peska ne'e, maun Soin, ha'u dehan katak 800, 365 toneladas, kuandu ita multiplika ba osan, kuandu soma ho akikultura, ho peska nian, ita konsege rekolla osan ne'ebé sirkula ita-nia rai-laran ne'e 25 milhões pontu ita halo hanesan ne'e. Tanba ne'e maka númeru akikultura ne'ebé mak kobre iha territóriu tomak ne'e agora atinje ona 6 mil. Husi grupu ne'ebé mak ita fó através transferénsia públika, iha ha'u-nia mandatu ne'e foin 21, agora tinan ne'e ita hakarak identifika tan 20 ba leten para ver se kontinua suporta sira atividade akikultura para hodi bele hasa'e produsaun ikan bee nian iha área sira ne'ebé maka iha tasi sira la kobre. Por ezemplu, iha Gleno, iha Aileu, mas atividade akikultura la'o maka'as loos iha ne'ebá. Ha'u-nia estratéjia ida ke ki'ik liu mak ne'e. Sira-nia proposal mai, ba identifika kolam iha ona, bee tama ona, ikan-oan ho pellet lori kedan bá. I fulan tolu, daqui fulan tolu, fulan haat, sira kolleita konvida dehan rezultadu. Uitoan, uitoan, mas pelumenus atividade la'o hela. Agora, problema sira ohin liga ba tanba saida maka sira hakiak, depois la kleur husik hela. Ita hasoru problema boot iha setór akikultura mak ne'e, produsaun pellet. Produsaun viveirus ne'e ita la iha problema. Pellet ne'e tanba saida? Tenke mistura ho urikeli, uremungu, ikan uut, et cetera. Sira ne'ebé mak bele fó nutrisaun di'ak ba kresimentu ikan sira wainhira ita hakiak. Agora, urikeli ita fa'an, ba ema han, se ita fornese ba atu tau tan ba animál, la to'o ona tanba ema mós presiza barak. Loos ka lae? Uremungu mós hanesan, batar mós hanesan. Tanba ida-ne'e mak oinsá atu bele motiva ita-nia ema sira iha área rurál ne'e hasa'e produsaun iha setór agrikultura. Nune'e para ai-han ne'e kuandu mehi limpa ona ita bele transforma ai-han sira-ne'e balu ba hahán animál nian, ao mesmo tempo ba han ema nian. Ita-nia problema boot mak ne'e. Sira hakiak, talvés sira kolleita primeiru, segundu fali para tiha. Aat liután, hakarak hatete katak depois de kolleita primeiru, nia hetan tiha rezultadu, osan nia gasta hotu, proposal mai tan. Ida-ne'e ita hasoru problema. Mentalidade, boa vontade sira-ne'e, talvés ita presiza duni korrije. Talvés dehan katak la fó ajuda. Talvés grupu ida nia halo nia proposal ne'e to'o tolu. Ó bá identifika, talvés grupu ida-ne'e ema ida mak iha laran, mas halo grupu tolu. Ida kona tiha, nia bá tan ida kona tan, tanba ne'e mak ita haruka tékniku sira-ne'e, imi bá identifika dehan ema hanesan ne'e loos, deskulpa, loos ka lae. Ita ne'e liga ba pellet. Agora, tanba ne'e mak polítika governu nian, primeiru, iha Institutu Nasionál Peska i Akikultura Maubara, ita prepara ona mákina ho medida boot. Agora, halo ona ezame katak ai-han sira ne'ebé mak nia nivel nutrisaun ne'e atu hanesan ho ai-han sira ne'ebé importa mai ne'e, to'o ona ka seidauk. Halo ezame iha Aileu, quer dizer que nia kresimentu ne'e entre ai-han lokál ho ai-han importasaun ne'e foin diferensa 20 grama de'it. Portantu, ita buka tenta ho forma saida para ver se bele hasa'e nivel hanesan, ita bele redús ona nia númeru. La'ós elimina totál importasaun sira, maibé ita redús nia númeru importasaun sira para ver se fó oportunidade ba ita-nia ema rai-laran para atu bele asesu ba iha oportunidade sira hanesan ne'e. Pergunta ohin barbarak, talvés balu. Liuliu ida jerál maka, oinsá para peska ilegál i to'o iha ne'ebé. Agora, ita ko'alia kona-ba peska ilegál, ne'e la'ós Timor-Leste maka hasoru problema ne'e. Mundu tomak, país tomak iha mundu ne'ebé mak iha tasi, ne'e problema ne'e krusiál halimar, atu kombate totalmente lae. Iha Timor-Leste ita hasoru problema kada tinan lakon ka lae. Iha 2024, 23 to'o 24, depois estabelese Autoridade Marítima Nasionál, ita konsege, autoridade hatene katak komponente navál, Polísia Marítima, Diresaun Inspesaun, liuliu Ministériu nian, ekipa konjunta, husi tinan 2023 ba kraik ne'e ita konsege tinan-tinan ita lakon 2.000 até 3.000 toneladas. Mas 2023 a 24, informasaun ne'ebé ita rekolla, ita lakon 1.020 toneladas kada tinan. Ida-ne'e iha 2023 mai 24. Espera katak reforsa tan ekipa Autoridade Marítima Nasionál, ita bele redús númeru ne'ebé biik. Maibé ha'u hakarak hatete katak Ministériu Agrikultura liuliu Diresaun Peska la iha kompeténsia atu bele haree kestaun ne'e tanba ne'e kestaun seguransa. Ita prefere ba Interiór ho Ministériu Defeza mak iha kompeténsia atu haree, ke Ministériu iha de'it kbiit atu bele halo koordenasaun, oinsá atu bele trata asuntu peska ilegál ne'e. Tanba ne'e ha'u hatete katak peska ilegál ne'e, ne'e problema mundiál. Talvés ita araska atu kombate totalmente, maibé ita redús nia atividade ne'e bele. I ita-boot sira hatene katak ita seidauk, liña fronteira marítima ho Indonézia seidauk klaru. Kere ita labele bandu sira atu asesu tanba ita seidauk iha liña ida klaru. Agora, segundu, atu kombate peska ilegál, quer dizer que ita disemina informasaun ba komunidade sira área kosteira, wainhira haree bandeira, ró balu ho bandeira la'ós Timor-Leste, informa mai diresaun, depois informa ba Autoridade Marítima Nasionál para atu bele haree dehan katak sé mak mai ne'e. Nia mai iha lisensa ka lae. Se iha lisensa maneira oinsá, ida-ne'e depende ba Defeza ho komponente Autoridade Marítima ho Interiór mak nia servisu ne'e. Ministériu ida-ne'e la responsabiliza ba kestaun oinsá atu kaer ema ne'e, ne'e ita labele. Agora, númeru mak hanesan ohin ha'u dehan katak 2023 a 24, ita konsege redús númeru ne'e husi 2.000 a 3.000 ne'e tun tiha ona ba 1.020 toneladas kada tinan. Quer dizer, ita lakon por volta 21 milhões kada tinan. Espera katak ita bele ho ita-nia, hotu-hotu nia informasaun, talvés iha baze hetan ró ruma ne'ebé mak la'ós ita-nian, informa ba malu ba para ita bele alarma ba sira. Oke. Ha'u-nia ikus liu maka oinsá atu bele hapara importasaun ikan. Ida-ne'e karik importante ba kolega sira bele mós bele hatene. Oinsá maka medida ne'ebé bele ita hapara ne'e bele ka labele. Agora, ita atu hapara importasaun, será que ita bele fornese ona ba ita-nia komunidade ne'e natoon ona husi produsaun rai-laran ka lae? Se produsaun rai-laran natoon ona, natoon ona, la presiza ita halo esportasaun, mas natoon ona ba demanda nasionál, klaramente tenke redús ona nia númeru ne'e. Se ita seidauk redús, ita seidauk fó resposta apropriadu ba demanda nasionál. Natoon katak kada tinan ema ida konsumu ikan kilograma 10, seidauk to'o, ha'u hanoin katak kulpa ita tenke simu duni todan ne'e, depois ita buka estratéjia ne'ebé mak di'ak para ver se la'o neineik, mas la'o beibeik, com certeza katak ita sei halo buat balu iha ita-nia rain. Oke. Obrigadu ba señór sekretáriu, kolega sira. Ita sei iha meia hora. Tantu ha'u loke fali ba maun Joaquim, ohin maun Joaquim foti liman tiha ona, Amito Tatoli, Amito ne'e kuaze hanesan mós ho be vise, hanesan, kuaze hanesan mós sekretáriu jerál ne'e, iha enkontru nia tenke husu. Nia la husu karik bele moras karik, maun Amito. Ita halimar. Oke. Entaun komu la iha ona? Se iha tan, kolega sira seluk? Se la iha tan, ha'u fó maun Joaquim. Rádiu Komunidade Maubisse, ne'ebé terkenal, koñesidu iha rádiu komunidade hotu. Maibé agora, kolega sira, ita hakru'uk respeita ba nia membru Konsellu Imprensa. Oke, halo favór, maun Joaquim. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia respeita ba Exelénsia na'in-rua, no mós ba kolega sira hotu iha ne'e. Ha'u interesante loos ho ita-nia liafuan ohin, ita dehan katak agrikultura ne'e sai dapur ba nasaun. Maibé ha'u haree katak iha Timor só dapur ne'e, ou agrikultura ne'e ba de'it ema balu. Maioria ke lae. Tanba iha ohin ita dehan katak ema sira malnutrisaun ne'e, só iha de'it mak Ermera, iha Oekusi, iha Viqueque. Ainaro mós iha. Tanba horisehik ha'u entrevista ho Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, iha Maubisse, dehan katak malnutrisaun ne'ebé aas liu iha Timor maka Ermera, Ainaro, Viqueque, ho Oekusi. Ha'u triste, tanba setór agrikultura ne'e importante, mas até à data, ha'u la haree Ministériu Agrikultura tun ba iha Maubisse tanba fatin hanesan se Maubisse ho Hatubuilico ne'e, fatin ba ortikultura, mas la iha mudansa ruma ke iha Maubisse. Uluk tempu portugés mai, ami rona istória katak fatin rua ne'ebá ne'e mak fatin ne'ebé mak hetan produsaun maka'as kona-ba ortikultura. Mas iha fali governasaun sira mai to'o ikus ne'e ne'e, ami sosa fali repollu, fehuk ropa, husi fali Dili mak ba Maubisse. Sá polítika mak ita-boot sira sei halo, atu se repollu ho fehuk ropa ne'e labele husi fali Dili mak ba Maubisse, maibé tenke husi Maubisse mak mai Dili. I mós iha asuntu ida ke importante mak ne'e, tempu Indonézia, se maçã sira iha Maubisse ne'e barak tebes, hodi tun mai Dili. Mas depois de iha kuatru governu konstitusionál, maun Assanami bá tesi tiha buat ne'e lubuk ida, até agora labele kuda fali. Karik iha nonu governu konstitusionál, liuhusi Ministériu Agrikultura, bele haree ida-ne'e ka lae. Ida segundu, ohin Sua Exelénsia dehan katak asina buat ida MoU ne'e barak, mas to'o ikus kompañia sira, ka ajénsia sira, às vezes ke lakon de'it. Karik mós ne'e ita refleta ba ita-nia seguransa, ita-nia birokrasia ne'ebé maka naruk tebetebes, ho mós ita-nia lei sira maka ladún fó dalan ka permite atu nune'e ema sira kompañia boboot sira atu mai investe iha ita-nia rain, to'o ikus sira husik de'it hanesan ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu, maun King. Mito? Oke. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u-nia respeitu ba meza, liuliu ba Sekretáriu Estadu na'in-rua. Liuliu liga ho Sekretáriu Estadu Peskas nia aprezentasaun ohin. Hatete katak Timor, hanesan ohin hatete Timor-Leste kuaze kosteira, hale'u husi tasi, exetu munisípiu Ermera ho Aileu. I kuaze após 20 anos, 23 anos ita independénsia, ita seidauk identifika loloos. Husi munisípiu hira ne'ebé iha kosteira ka besik tasi ne'e, pelumenus munisípiu ida ne'ebé mak iha produsaun ikan barak liu. Tanba munisípiu sira ne'e besik tasi, mas depois de 23 anos ne'e ita seidauk hatene loloos munisípiu ida ne'ebé mak peska besik tasi ne'e kaer ikan barak liu. Karik la iha tanba saida, karik tanba la iha rekursus umanus, fasilidades, no buat sira seluk, i 20 anos ne'e tanba saida mak ita seidauk to'o iha ne'ebá. Segundu, liga ho polítika governu atu investe oinsá peskadór sira bele peska iha tasi laran. Tanba liga ho polítika ida ekonomia azúl, tasi mós sai hanesan rekursu ida importante hodi garante retornu ba sustentabilidade dezenvolvimentu país nian. Tanba ida-ne'e setór rikusoin barak iha tasi laran. Maibé ita independénsia kuaze 23 anos ona, investimentu hirak ne'ebé investe liuliu iha rekursus umanus, fasilidades, no mós ekipamentu sira, ita seidauk haree, ita-nia produtu, por ezemplu, hanesan ohin dehan, ikan sira barak liu prefere mai husi rai-liur. Ho nia presu ne'ebé razoavel, komunidade baibain bele konsumu. Mas ita-nia ikan ne'ebé ita-nia peskadór sira peska, nia presu ne'e dala ruma difisil ba ita-nia komunidade lokál sira atu konsumu. Tanba ita hatene ikan mak nutrisaun ida ne'ebé di'ak, maibé ita-nia komunidade sira dala barak liu prefere konsumu ikan ida ne'ebé importa husi rai-liur duké ida ne'ebé peskadór sira peska iha rai-laran. Sá polítika maka governu halo nune'e bele rezolve ba kestaun ida-ne'e? Obrigadu. Obrigadu ba maun Mito. Sekretáriu, iha na'in-rua, iha husi maun kolega Joaquim husi Rádiu Komunidade Maubisse, ho kolega Mito husi Tatoli. Maun Joaquim nian maka hanesan kroatu uitoan, mas di'ak, ne'e hatudu oinsá mak ita bele hamutuk, bele fó resposta la'ós de'it ministériu, kolega jornalista sira mós presiza iha informasaun para informa fali ba komunidade tomak. Ha'u fó tempu fali ba señór sekretáriu, ne'e ita, ida-ne'e ikus liu, tanba ita-nia tempu mós hela 20 minutos. Por favor, señór sekretáriu. Maun Joaquim, Rádiu Komunidade Maubisse, malnutrisaun ne'e ba munisípiu balu de'it, balu la iha. Númeru ne'ebé maka hato'o mai ne'e bazeia ba peskiza. Quer dizer que ministériu simu de'it rezultadu husi peskiza maka hodi hatete katak malnutrisaun akontese iha rai ida-ne'e, iha munisípiu ida-ne'e, munisípiu ida-ne'ebá. Maibé oinsá atu bele fó resposta ba problema malnutrisaun? Se ita hakarak dehan atu elimina númeru malnutrisaun ne'ebé mak aas, agora ita, primeiru, governu tau ona, halo ona investimentu. Portantu, uluk ne'e, ita, setór agrikultura, mas ha'u la ko'alia, tanba ne'e señór ministru nia kompeténsia, mas ha'u hakarak, por altu, hakarak hato'o katak ita prepara ona ekipamentus ne'ebé atribui ona ba munisípiu hotu-hotu, iha tinan ida-ne'e no tinan kotuk, 400 hand trator, 50 trator ne'ebé maka atu fila rai, agora através de Ajénsia Internasionál, Banku Mundiál, atribui tan tratores ida kuda nian, ida kolleita nian, ita halo ona atribuisaun, quer dizer, kolleita ita utiliza ona mákina. Portantu, husi ne'e para ita bele redús tiha númeru de servisu. Ne'e primeiru. Segundu, atu redús númeru de servisu, katak ema ne'e, ema ida be atu kolleita de'it iha to'os, iha natar ida maka presiza ema 100, ema 50 ka, ema 40 ka, ema 20 ka, ema 10, ho ekipamentus ne'e bele akomoda ona, quer dizer que ema ne'e bele ida rua de'it lori trator kolleita ne'e bele. Ne'e mas ha'u la ko'alia kona-ba ne'e. Mas ha'u hakarak hatete katak malnutrisaun bazeia ba peskiza. Mas oinsá atu bele halo redusaun ba númeru sira-ne'e, ne'e primeiru, investimentu governu halo, maibé vontade ita-nia agrikultór sira tenke ita hamoris. Agora se, agora até própriu ita-nia komunidade sira, ita-nia joven sira, husik hela foho lolon sira, sira tun mai hotu sidade atu kompete iha setór públiku. Hakarak hatete katak kuaze 77% traballadór ne'ebé mak iha setór ne'e, setór públiku maka akomoda. Ita-nia emprezáriu nasionál sira kuaze la to'o tan 20% atu akomoda traballadór. Tanba ida-ne'e maka hotu-hotu halai mai sidade. Agora, oinsá atu bele motiva ita-nia komunidade iha setór agrikultura para bele moris, quer dizer, ita primeiru tenke hasa'e produsaun. Se produsaun kada iha rai ida-idak munisípiu nian iha, bele konta ona katak se sira-nia ai-han sufisiente, ai-han ne'ebé mak nutritivu, entaun ho direta ou indireta, númeru ne'e bele redús rasik, bazeia ba ita-nia produsaun rai-laran. Agora, halo investimentu, governu halo daudaun, Ministériu Agrikultura halo, maibé prepara ba vontade ne'e tenke ita hamoris. Agora ita la'ós ministériu mak bá kaer diretamente servisu sira iha terrenu. Grupu sira hato'o sira-nia proposta, ita buka atu rezolve uitoan-uitoan, tanba kapasidade orsamentu ne'ebé mak limitadu. Tanba ne'e maka atu redús, pergunta mak ne'e, fila ba vontade ita-nia povu agrikultór sira hotu. Governu bele halo investimentu to'o ne'ebé, mas kuandu atividade iha kraik ita-nia povu ladún konsentra maka'as iha boa vontade atu halo servisu, ita mós hasoru problema. Agora, kona-ba memorandum sira ne'ebé maka atu asina tiha, to'o ikus mai la konsege. Ita hatene katak nasaun ida, ida foin remata ida pós-konflitu, broker mós iha. Ita rekoñese buat sira-ne'e. Talvés halo ita-nia ulun moras balu mai, ita halo negosiasaun, ko'alia bá, ko'alia mai, diálogu dala rua, dala tolu, dala haat, to'o prosesu hotu ita prepara, to'o ikus mai sira dada an tiha. Ita la hatene problema ne'e tanba kestaun seguransa ka lae. Ha'u-nia seguransa lae karik. Maibé, talvés mós balu atu bele aproveita nasaun ida foin independénsia ne'e hanesan be kelinci percobaan. Mas prontu, ida-ne'e realidade mak ne'e katak ha'u la hatete katak kestaun seguransa mak sira dada an, maibé motivu seluk ha'u la hatene, tanba ne'e segredu kada investidór sira mai ne'e, nia hakarak ou lae tanba nia haree katak buat balu la preenxe rekizitus balu tuir nia hakarak karik. Prontu, ida-ne'e nia dada fila mós ne'e prepara ba nia tanba ita la iha kbiit atu bá to'o ne'ebá obriga nia dehan tenke asina no aplika ona. Agora, produsaun ikan iha munisípiu ne'ebé mak barak. Númeru hanesan ohin ha'u mensiona iha primeiru introdusaun ne'e katak iha munisípiu neen maka númeru produsaun peska tun. Portantu, Dili númeru ne'e tun, iha ne'e dadus kompletu iha ne'e. Se karik presiza haree, ita bele lee, mas di'ak liu ha'u hakarak hatete munisípiu neen maka númeru tun. Ainaro tun, Dili tun, Oekusi tun, Likisá mós tun, i sa'e, númeru sa'e ne'e em termos nasionál ohin ha'u dehan katak 8.116 iha 2023. 2024, 8.136. Quer dizer que sa'e uitoan de'it. Tanba ne'e mak munisípiu hirak ne'ebé mak mensiona ohin hanesan Dili tun, Ataúru mak sa'e, Viqueque sa'e, Baucau sa'e, i ida tun mak ohin ha'u dehan katak Oekusi tun, Ainaro tun, Suai tun, Dili tun, até própriu Likisá mós tun. Quer dizer que ne'e mak problema ne'e ha'u haruka dehan katak bá husu took, bá took iha ita-nia peskadór sira. Keta iha problema krusiál karik maka sira-nia produsaun ne'e tun. Problema klima ka, problema rekursu umanu ka, problema ekipamentus ka, ita buka atu identifika. Agora, autoriza ita-nia povu atu bá kaer ikan iha tasik laran. Ekipamentus própriu ne'ebé mak bele iha posibilidade nia bá kaer tasik laran, sira sei uza hela ró fiberglass. Quer dizer, nia medida ne'e la to'o náutika ida. Nia to'o de'it 500 até 600 metros ba tasi ne'ebá, nia labele bá ona tanba mákina la favorável para ver se nia bele halo operasoens ho náutika ida ka rua. Tanba ne'e mak sira iha medida ida natoon halo hela atividade ne'ebá. Agora, oinsá atu bele motiva sira bá iha ne'ebá, ita presiza duni prepara kondisoens ho ró ida ne'ebé própriu para nia bele halo atividade iha tasi klaran. Entaun, hanesan ne'e mak iha governasaun sira ba tiha ne'e, fó lisensa ba emprezáriu internasionál sira mai halo atividade peska, maibé tanba ita la iha ró, ita la iha infraestrutura própria, la iha portu para atu bele halo deskarregamentu, hodi hatete katak espésies sira ne'ebé mak sira kaer ita la hatene iha tasi klaran ne'ebé sé mak atu bá haree. Tanba ne'e mak ita hasoru duni problema, mas ita hein katak ho polítika nonu governu nian balu mensiona katak ita arranka ona ho medidas cinco gross ton, kuandu iha posibilidade nia produsaun ne'e sa'e arranka ba 10 gross ton, nune'e ita bele koloka ró sira ho medida 5 a 10 gross ton ne'e iha kada munisípiu, kada rejiaun, para hodi bele haree nia produtividade ikan ne'e pelumenus iha avansu ka lae. Mas, em geral, hanesan ohin ha'u hatete katak nia